Bonsoir. Je hurle, mais tu ne réponds pas. Un jour, tu me chercheras et je ne serai plus de ce monde. Les mots que je viens de prononcer constituent un landai, poème bref en deux vers, tranchant comme une épée. C'est celui que Zarmina a prononcé au téléphone à Ogai Amai, membre du cercle littéraire clandestin de Kaboul, le Mirman Bahir. C'était peu de temps avant d'être surprise, puis battue par ses frères, comme elle lisait des poèmes d'amour interdits au téléphone, pour qu'ils soient retranscrits vers par Ogai. Peu de temps avant de s'immoler par le feu, c'était en 2010, elle avait 15 ans. À ce landai répond celui de son interlocutrice, Olgaï, pour lui rendre hommage, intitulé « La poétesse qui meurt jeune ». Son souvenir sera une fleur piquée dans le turban de la littérature. Dans sa solitude, chaque sœur pleure pour elle. Ce soir, toutes réunies sur scène, nous sommes ces sœurs qui pleurons pour toutes celles qui, par leur voix, leurs écrits, sont mortes d'avoir osé s'exprimer dans une société où elles ne sont pas censées le faire. Ce soir, nous sommes celles qui crions, celles qui chantons, celles qui formons ce cœur hors frontières pour nos sœurs qui n'ont pas eu et n'ont pas cette liberté. Par nos voix, nous leur montrons que tout comme elles, oui, la poésie est une arme et plus puissante que celle de nos opposants. Et qu'en tant que femmes, nous pouvons, d'une manière libérée, parler du corps et de l'amour, comme parler du combat et de la résistance. Je tiens à remercier Olivier Chaudançon de nous avoir offert la possibilité de nous exprimer sur la scène de la Maison de la Poésie et de nous avoir proposé une date si rapidement pour répondre à l'urgence d'une situation. Je remercie l'association AFRAN, Association Amitié Franco-Afghane, et son directeur Étienne Gilles, qui m'a mise en contact avec des personnes essentielles à ce projet. Je remercie bien évidemment toutes celles et ceux qui ont répondu présents. Vous, ici, ce soir, venus nous écouter, les lectrices, poétesses françaises ou francophones, et leur enthousiasme immédiat. Séverine Daucourt et Laure Gauthier, qui n'ont pas pu se joindre malheureusement à nous ce soir. Laurence Werner-David, Sophie Loiseau, Judith Chavannes, Véronique Pitolo, Rim Battal, Zoé Besmond de Senneville, Marie-Hélène Archambault, Sanda Voïka, Assé Hélo, Julia Lepère, Oriane Papin, Virginie Poitrasson, Anne Savelli, Marceline Roux et Lucas Mangelaer. Et bien évidemment, Ousnia Anouari et Belrace Alavi pour leur courage et leur confiance, et Kengo Saito, qui nous fait le bonheur de nous accompagner au rubab, merveilleux instrument traditionnel afghan. Vous vous demanderez peut-être quelle est ma place ici, à part celle d'être une femme poète, ce qui en soi est déjà quelque chose. Pourquoi je suis à l'initiative de ce projet, ce qui m'en donne le droit, ou tout du moins la compétence ou la légitimité. Je ne suis pas une spécialiste de la poésie afghane, ni une historienne, ni une politologue, mais j'ai été poussée à agir le jour où, tout comme vous, à la mi-août, j'ai assisté à la prise de pouvoir des talibans. Et agir pour une ou un poète passe forcément par les mots. Travaillant en poésie sur l'empêchement à dire et à être, il m'a semblé évident de parler de cette entrave à la parole, cette entrave à exister dans son corps, son mouvement, sa respiration même. Et je me suis sentie l'obligation de dénoncer, de soutenir, de résister, justement en tant que femme et justement en tant que poète. Alors a commencé pour moi un vrai parcours du combattant ou de la combattante pour trouver des textes. Non seulement je découvrais la poésie afghane féminine, mais je découvrais en même temps l'impossibilité d'en trouver, et pour cause. Aucune trace, ou si peu, d'une poésie si riche. Pourquoi ?
parce que, justement, les femmes qui écrivent risquent leur vie à tout instant. Et je pense ici notamment à Nadia Anjouman, tuée par son mari après avoir publié son premier recueil, Goulet d'Audi, Fleur rouge sombre. Aucune trace, parce que ceux qui récoltent les poèmes oraux, comme les Landai Pashtun, peuvent aussi se faire tuer pour cela. Et ici, je pense à Saïd Baoudine Majrou, qui a enregistré de multiples voix anonymes de femmes pashtounes, lui confiant leur landai. Quand il a été assassiné au Pakistan en 1988, à l'âge de 60 ans, tous les enregistrements avaient comme par hasard disparu de sa maison. Vous n'entendrez donc ce soir en grande partie que la traduction française qu'il en avait faite avec l'aide d'André Velter dans le très beau livre « Le suicide et le chant » publié chez Gallimard en 1994. Pas de traces de texte, pas d'enregistrement. Nous sommes bien dans une politique d'effacement de la femme. Ce n'est pas seulement une femme que l'on cache derrière des voiles, que l'on emprisonne dans un chez-soi dont elle ne peut sortir seule. C'est une femme à qui l'on interdit l'éducation, une femme que l'on muselle. Cette sans-voix qui crie contre le silence, nous souhaitons l'incarner toute aujourd'hui sur scène. D'où une présence exclusivement féminine. Ce choix n'est en aucun cas une rancœur contre les hommes. Et ma pensée va aussi ce soir à ceux qui, justement, en tant qu'hommes, ont permis, d'une manière ou d'une autre, de transmettre les histoires et les écrits de ces femmes interdites d'expression. Je pense à Majrou, mais aussi à Atik Raimi, dont le livre « Singuet Sabour, Pierre de Patience », prix Goncourt 2008, rend hommage à la poétesse Nadia Anjouman, à qui il est dédié, rend hommage à la femme en inversant les rapports. C'est elle qui parle à cœur ouvert face à un mari mutique et paralytique dans un renversement de situation criant de lui-même. Il dira lors d'un entretien accordé à la revue de Téhéran en 2009 « La parole est très importante et aujourd'hui, dans le système social de l'Afghanistan, il faut que l'homme ne l'ait pas pour que la femme l'ait. » Je pense aussi aux hommes qui œuvrent aujourd'hui pour que soient édités en France des poèmes de femmes afghanes, si difficiles à trouver. Et je remercie Bruno Doucet, qui m'a permis d'utiliser des textes de sa future anthologie « Le cri des femmes afghanes », qui sortira au printemps prochain. Anthologie bilingue, traduite par Leili Anvar, qui m'a autorisée à lire ses traductions ce soir. Je remercie enfin Najib Manalay de m'avoir transmis, alors qu'il n'avait pas encore trouvé un refuge et une situation stable à Paris, des poèmes aussi bien en langue persane qu'en pachtou, qu'il a également traduit, et de manière extraordinaire d'avoir retrouvé de mémoire des poèmes enregistrés par Majrou pour Le suicide et le chant. C'est bien la force de la tradition orale qui passe de voix en voix à travers les âges et la difficulté des temps, à travers les frontières et les massacres culturels. Et si l'on se souvient de Fahrenheit 451, écrit par Ray Bradbury, puis adapté par François Truffaut au cinéma, où des femmes et des hommes, en réponse à l'autodafé, la destruction massive des livres par le feu, apprennent par cœur des textes pour qu'ils ne tombent pas dans l'oubli, il s'agit bien de cette forme de résistance culturelle par la mémoire et par la voix qui est à l'œuvre ici. J'ai pris conscience que tous les textes que l'on m'a confiés, tous les textes que j'ai dû rechercher et numériser des heures faute de pouvoir les trouver et les acheter, sont un véritable trésor à sortir de terre et de l'ombre. Ces mots que nous vous partageons ce soir et que vous retiendrez peut-être, personne ne nous les enlèvera. Nous lirons des poèmes en langue persane, officiellement appelé Dari, et en pachtou, quand cela m'a été possible de retrouver des textes originaux. Les traductions françaises sont de Leili Anvar, Najib Manalay, Corinne Charpentier et Avide Hachemi. Nous lirons des poèmes pachtounes, essentiellement des landai, mais aussi des textes de la poétesse Mursal Ahmadzai, des poèmes en langue persane de Nadia Anjouman, assassinée par son mari à 25 ans pour avoir osé écrire, de Mina,
de son vrai nom Mina Keshwar Kamal, assassinée à 31 ans par les services secrets pakistanais, et bien d'autres dont nous vous dirons les noms au fur et à mesure de notre lecture. Je vous souhaite une bonne soirée. نیست شوقی که زبان باز کنم از چه بخوانم من که منفور زمانم چه بخوانم چه نخوانم چه بگویم سخن از شهر که زهر است به کامم وای از آن مشت ستمگر که بکوبیده دهانم نیست غمخوار مرا در همه دنیا که بنازم چه بگریم چه بخندم چه بمیرم چه بمانم من و این کنج اسارت غم ناکامی و حسرت که عبث زاده‌ام و مهر بباید به دهانم دانم ای دل که بهاران بود و موسم عشرت من پربسته چه سازم که پریدن نتوانم گرچه دیریست خموشم نرود نغمه ز یادم گرچه دیریست خموشم نرود نغمه ز یادم زان که هر لحظه به نجوا سخن از دل برهانم یاد آن روز گرامی که قفس را بشکافم سر برون آرم از این عزلت و مستانه بخوانم من نه آن بید ضعیفم که زهر باد بلرزم دخت افغانم و برجاست که دائم بفغانم C'était un poème de Nadia Anjouman, née en vain. Aucun élan, aucun désir, que pourrais-je bien dire? Que je chante ou je ne chante pas, qu'importe. Moi, rejetée du monde, niée, parlée de sucre, pourquoi? Avec le poison dans ma bouche, l'écho de l'ennemi cruel, en mis ma bouche en sang, personne au monde pour me consoler, à qui me confier? Que je pleure, que je ris, que je meure, que je reste, me voilà au creux de cette prison, espoir envolé, désir nos exaucés. Je suis née en vain, c'est vrai, ma bouche doit rester, cesse-les. Je sais, oh, mon cœur, qu'il existe un printemps, une saison pour la joie. Mais que faire? Mais que faire? Mes ailes sont attachées et je ne peux pas m'envoler. Mon silence perdure, je sais, je n'oublie pas les chants, pourtant, puisque chaque instant de mon cœur, tant de plaintes sont exhalées. En souvenir de jours glorieux, où ma cage enfin brisée, relevant la tête hors la solitude, je me remettrai à chanter, je ne suis pas le faible seul qui tremble à tous les vents. Je suis une Afghane. Il est donc légitime que toujours je parle en cri. Que je toujours parle, je parle en cri. Oma Azar, je crie. D'un lieu vide de miroir, vide de printemps, de l'intérieur d'une cabane sombre,
vide de lumière, vide de chant, de la ville sans arbres, vide de joie et de fête, je crie. Du pays des incultes montés sur des trônes, des cœurs épris de cibles et de flèches, des rues comme des morgues, de la glaciation des mers, des marais aux eaux mortes, je crie. De ce lieu où sur les crânes humains s'enfoncent les clous, de ce lieu où le sang et les cervelles des jeunes et des enfants sont balayés de la surface des rues, des avenues, des allées, je crie. Du poignard rancunier des étrangers qui se disent amis, des silhouettes figées des hommes fiers, du vrombissement terrifiant des bombes, des abris mortifères, tombeaux sombres et sans fenêtres, sans lumière et sans air, je crie de ce lieu où depuis des années le cercueil de la liberté devenu cadavre circule sur les épaules éternelles de la folie. De la gorge blessée des mères, de la gorge serrée des femmes, opprimée sous le joug du démon, je crie de cet espace qui est prison, souffrance. Comment se sont-ils libérés ces cris endormis à la secrète demeure de mon cœur, ce chant trop vert encore? Si les habitants de l'enfer entendaient ma plainte, ils se tairaient à l'écoute de ma voix déchirée. C'est un poème que j'écris pour une fille qui a été tuée par l'attentat à Kaboul, dans une école. Ma fille, repose-toi. Vers la cité de tes rêves qui sont devenus poussière, ils ont pris ton enfance et ta vie pour que tu ne lises pas la géographie. Ils ne t'ont jamais accepté dans cette géographie dans ton pays de naissance, pour eux, ton crime était la sagesse et l'innocence. Ils avaient peur que cette terre soit éclairée demain. Ils avaient peur de toi. Quand tu te lèves et que tu vas à l'école, tu n'as pas seulement été expulsé de ton pays, mais de ce monde aussi. Qui se souviendra de toi? De ton prénom, des vœux que tu as dit que tu vas confier à ta mère hier. Maman, ne t'inquiète pas, je reviendrai. Avant d'aller à l'école, tu as lâché le bras de maman avec le sourire et ta voix d'enfant. À tout à l'heure, maman. L'enfant n'est jamais revenu. Le seul cadeau de la mère. Les livres à moitié brûlés, les livres de géographie qui ne seront jamais lus. Dans une géographie où une partie de son histoire est devenue noire, l'enfant ne tient plus. Ses livres et ses cahiers à moitié brûlés, dont personne ne tournera les pages, ses livres, ses vestiges qui ne resteront pas dans un coin du musée. Tout reste en place et le monde ne bouge pas. Les conférences de presse se poursuivront. Aujourd'hui, ta mort est en première page des journaux. Certains sont condamnés avec des mots, d'autres sont indifférents. Ici, mon âme se meurt, mon cœur brisé. Mes pensées se tournent vers des questions qui n'ont pas de réponse. Au chagrin d'un pays qui s'est perdu dans la guerre. Je fume une cigarette, un instant, en silence, sans réponse. Je ne sais rien, je ne comprends rien. Je me sens dépassée par ces événements. Je me sens dépassée par ces événements. Ma fille, repose-toi.
Maintenant, je lis en persan. دخترم آرام بخواب به شهر رویاهایی که خاک شدند کودکی و زندگیت را گرفتند تا دیگر جغرافیا نخوانی در جغرافیایی که هرگز قبولت نکردند زیرا جرمت دانایی بود و معصومیت اینکه مبادا فردای آن سرزمین روشن شود از تو ترس داشتند هنگامی که قد کشیدی و پا گذاشتی به مکتب تو را ترد سرزمینت نه بلکه ترد این جهان کردند کی به یاد خواهرت نامت را و از آرزوهایی که دیروز به مادر گفتی مادر جان غصه نخور من هستم قبل از رفتن به مکتب از آغوش رها شدی و با لبخند و صدای کودکانت گفتی خدا حافظ مادر جان کودک دیگر هرگز بر نگشت تنها هدیه مادر کتابچه های نیم سوخته بود و کتاب جغرافیا ماند در جغرافیایی که سهم و تاریخش ترور شده است کودک دیگر بر نمی گیرد بر نمی گردد کتاب ها و کتابچه های نیم سوخته اش را کسی آن را ورق نخواهد زد کسی آن را در گوشه موزیم مکتب به یادگار نخواهد گذاشت همه چیز سر جایش میماند و دنیا تکان نمیخورد کنفرانس های مطبوعاتی ادامه خواهد داشت امروز مرگ تو نیز در خط خبرهای روزانه شده است برخی به الفاظ محکوم میکنند برخی بی تفاوت اینجا روح من می میرد دلم گیر می کند به پرسش هایی که جواب ندارند به غم های سرزمینی که تمام نمی شوند لحظه ای با دود سیگار می سوزانم و با سکوت و با سکوت بی پاسخ مات می شوم هیچ می شوم هیچ دخترم آرام بخواب آرام بخواب خالده لحیم نیازی encore Le village n'était pas encore sorti de la stupeur de l'averse de plomb et de poudre que ses enfants étaient vendus aux émirs arabes sur les plages de Karachi. Le village n'avait pas eu encore le temps de crier de cette gorge de feu que la vertu des fillettes était vouée au mausolée de la dureté. Le village n'avait pas encore ouvert les yeux sur ce champ de ruines que son histoire était tamponnée du mot « archive ». Et personne ne savait que la jeune fille à demi-morte, dans les décombres les plus éloignés du village, suivait dans son ventre, de ses doigts, pauvres et révulsés, le mouvement du fœtus de colère et de haine des lendemains du village. Nadia Ajouman. Les bruits des pas verts sous la pluie. Le bruit des pas verts sous la pluie, venant de la route, maintenant. Des âmes assoiffées et des jupes poussiéreuses, apportées par le désert. Leur souffle brûlant, mêlé au mirage, bouche sèche, souillée de poussière. Venant de la route, maintenant. Des corps tourmentés, des jeunes filles ont appris la douleur, la joie a quitté leur visage. Des cœurs vieux, bordés de fissures, aucun sourire n'apparaît sur les océans sombres de leurs lèvres. Pas une larme ne jaillit des vallées asséchées de leurs yeux. Oh mon Dieu! Puissent savoir si leurs cris sans voix ont atteint les nuages ou les hauts cieux. صدای گام های سبز باران است
اینجا میرسند از راه اینک تشنه جانی چند دامن از کویر آورده گردآلود نفسهاشان سراب آغشته سوزان کامها خشک و غبار اندود اینجا میرسند از راه اینک دخترانی درد پرور پیکر آزرده نشاط از چهره هاشون رخت بربسته قلب ها پیر و ترک خورده نه در قاموس لب هاشون تبسم نقش میبندد نه حتی قطر اشک میزند از خشک رود چشمشان بیرون خداوندا ندانم میرسد فریادی بی آوایشان تا ابر تا گردون صدای گام های سبز باران است لیلا سرعت روشانی sur la tombe des bourgeons. Oh, combien éteint arriva le printemps. Blessé au dos arriva le printemps. Les nuages, bouche sèche et sans bagage, la braise de la haine dans la gorge. La silhouette verte du jardin a brûlé, les lèvres cousues d'un simple sourire. Il est vérolé l'arbre, il est impatient, l'arbre. À nouveau de la plaine, la fournaise s'est levée. La nuit vers l'œil de la lampe s'est retournée. À nouveau ce ciel est en deuil. À nouveau ce jardin est en feu. L'hirondelle, à nouveau, est tourmentée. Conteuse d'élégie aux champs de tulipes. La verdure dans les regards étincelle. Les yeux des bourgeons sont flous. Le poème de la pluie a un air grave. Il pleut sur la tombe des bourgeons. Les douleurs petit à petit s'échauffent et le jardin, la demeure des corbeaux. Pourtant, s'il est une porte dans la terre du cœur de ce printemps, mon attente est incandescente de voir qu'à nouveau la majesté de son miracle chante à nos oreilles son secret. Jusqu'à ce que le calme souffle sur le cœur du jardin, son âme verte tournoie sur les marais salants. Qu'à nouveau la pluie matinale du printemps, sans vergogne, élève les tulipes. Qu'à nouveau mon printemps de douleur s'apaise. Que de la tombe des bourgeons, le jardin se lève. Homa Hazar, le monde brûle. Tant que ton amour en secret brûle dans mon cœur, mon âme en ton chagrin telle une flamme brûle. Ô mon pays, toujours en moi comme souvenir, loin de toi, c'est mon âme et mon être qui brûlent. Chaque fois que je commence un poème en ton nom, à ton souvenir, c'est la plume et la langue qui brûlent, de ce feu qu'en toi l'ennemi alluma. Tout notre corps et nos forces vives brûlent. Nous sommes un automne rabougri et on dirait que dans la maison des saisons, c'est le temps qui brûle. Loin de toi, prisonnier du gel des intimes douceurs, dans le feu des pensées, la vie même brûle. Jusqu'à quand regarder cette volée d'oiseaux exilés? Ces oiseaux dont le nid est en train de brûler. جهان می سوزد. تا عشق تو در دلم نهان می سوزد. جانم ز غمت شرارسان می سوزد. ای کشورم، ای همیشه در خاطر من، از هجر تو هم روح و روان می سوزد. هرگاه به یاد غزل، هرگاه به یادت غزل آغاز کنم، از یاد تو خامه و زبان
میسوزد. زان شعله که دشمنت به جان افگنده است، بر پیکر ما تاب و توان میسوزد. پاییز فشرده مگویی با ما، در خانه فصلها زمان میسوزد. دور از تو در انجماد الفت محصور، جان با تو در آتش روان میسوزد. ما خیل پرندگان هجرت تا چند، ما خیل پرندگان هجرت تا چند، نظاره کنیم کاشیان میسوزد. نظاره کنیم کاشیان میسوزد. Nafizet, hasard, saison du désespoir. Pourquoi, ô mon Dieu, mon âme est-elle blessée? Mes ailes sont coupées, vois comme on m'a brisée. Écoute, ô mon Dieu, ma supplication au cœur de la nuit, les portes de l'espoir sur moi se sont fermées. L'arbre de mon corps flétri n'a pas fleuri. Qui a privé ma voix de toute mélodie? La flamme de ma voix, élevée de mon cœur, de 200 coups de fouet, fut punie. Ô Dieu, pourquoi cette tristesse à mon âme rivée? Mon cœur en cet espace se sent si opprimé. Un voile infâme et sombre est jeté sur la femme à qui attribuer ses chagrins déployés. Entends, ô Dieu, les plaintes de ces femmes condamnées à la cage. Entends leur douleur. Elles gémissent dans les noirs voiles des ténèbres. Entends le cri sans voix d'une femme sans parole. Je suis muette, et pourtant mon cœur tangue et chavire. Des jasmins du printemps, je ne sens que le pire. Pluie de sang, en mon âme, le chant du rossignol, marqué au fer rouge, les pétales de mes douleurs. Posier Ragozar, il tue. Il est le guerrier des tueries inutiles, il est drogué de feu, de sang, de mort, il ne sait pas les caresses, il ne sait que la mort à donner. Il est le guerrier des déviances, assis sur le rocher de la nuit, il reste assis et ne songe qu'à la mort. Il jouit de ses souvenirs ensanglantés, il est drogué, à l'opium, à tout ce qui drogue. Il n'est pas anxieux, il est vide, vide de lui-même, vide de lumière. Il jouit de l'odeur du sang, il est peut-être une mauvaise prière, il est sans larmes, il ne sait pas le chagrin de mourir. Il jouit de la vengeance, assis sur le rocher de la nuit, et les ténèbres l'enchantent. Il ne porte pas de médaille, pas plus qu'un cœur blessé. Il n'a pas de foi. Et pourtant, il proclame la grandeur de Dieu. Comme une chouette aveugle, il erre parmi les rochers de la nuit. Oh, mes cochates! او رزمنده بیهوده کشتن هاست، او مبتلاست به آتش، به خون، به مرگ. او نوازش نمی شناسد، او فقط مرگ و مردن را می داند. او رزمنده گمراهی هاست که روی تخت سنگ شب می نشیند و تنها به کشتن می اندیشد. او از یادهای خون آلود به وجد می آید، او مبتلاست به ترس و بنگ و تریاک. او مضطرب نیست ولی تهی است، از خودش تهی است. او از نور تهی است، او از بوی خون به وجد می آید. شاید او یک دعای بد است، او عشق ندارد،
اندوه مردن را نمی داند او از انتقام با وجد می آید روی تخت سنگ شب می نشیند و از سیاهی به شور می آید او مدال افتخار ندارد دل داغدار هم ندارد او ایمان ندارد ولی تکبیر می گوید مثل بوم کور سرگردان تخت سنگ های شب است Rido. Rido, un poème de Bahar Saïd. Le voile noir ne me cache pas. Mon visage découvert ne me dénude pas. Comme le soleil, je brille derrière le rideau et les ténèbres ne sauraient me faire masque. Si ces pieux croyants n'avaient pas une foi faible, ils n'auraient pas besoin de me couvrir ainsi. Toi qui viens du droit chemin, comment perds-tu le nord en voyant mes cheveux? Qu'ai-je à faire d'un donneur de leçons faussaire? Pourquoi porterai-je sur la tête le poids de tes faiblesses? Mais où est la justice en cette décision? Que toi tu sois pécheur et moi je vive en enfer. Au lieu de voiler mon visage, ô conseiller malvenu, jette un voile sur tes pulsions coupables. Amer, de Khaledeh Laïb Niyazi. Je suis poétesse des temps amers, renonce à ma douceur de femme. Tant que je parlerai des temps qui ne sont pour mon peuple que malédiction, mes mains seront vides de beauté, mains étrangères à toute beauté. Femme d'un peuple de sang et de douleur, je ne peux faire face à l'amour que dans l'exil et le renoncement. Pas le temps de me connaître moi-même. Sur les blessures de mes enfants, pas d'autre baume que la main. Comment chanterai-je l'insouciance des jardins sereins? Mes enfants ne savent rien d'autre que les ronces de l'exil, rien d'autre que les ronceraies de la fuite d'exil en exil. Aux quatre coins de quelle terreur hurlerai-je la berceuse de l'amour devenue boule dans le tombeau de ma gorge? Quand pourrai-je parler d'amour et de la féminité enfouie en moi? Quand pourrais-je cultiver la beauté dans mes vers? Je suis aujourd'hui et jusqu'au prochain exil, la narratrice des lassitudes et des douleurs. شاعر تلخ زمانهایم از ظرافت زنانم در گریز تا از زمانی سخن بگویم که جز لعنت و نفرین بر تبار من نیست دستانم از لمس زیبایی تهی دستانم از لمس زیبایی بیگانه زنی از تبار خون و خدشه عشق را جز در گریز و پرهیز رویاروی نه فرصت آشنایی با خیشتنم نیست کودکانم را جز مرهم دستی بر زخمشان نیستم چگونه از بیخیالی در باغستانهای فراغت افسانه خوانم کودکانم جز خارستانهای هجرت جز خارستانهای فرار از قربت تا قربت دیگر نمی شناسند لالایی عشق بغض گور نشسته در گلویم را در چار سوی کدامین وحشت فریاد خواهم کرد و کدامین روز فرصتی خواهم داشت تا
از عشق و زنانگی خود سخن بگویم و زیبایی را در غزل به نیایش نشینم و اکنون تا گریزی دیگر افسانه خوان خستگی و دردم. Un poème qui s'appelle « Crépuscule sans retour » de Rogier Habib. Mon doux ami, le sais-tu, le soleil, tel une barque d'or brûlée, a mis les voiles vers le crépuscule éternel. L'obscurité de la lumière aspire l'horizon tout entier. Je suis avec toi. Dans une vague gigantesque jaillit de l'océan des ténèbres du navire porteur de jour, et de la lumière disparaît de ma vue. Je suis avec toi, arraché au sol comme un arbre vieux aux racines arrachées à la terre bonne, précieuse qui portait en son sein les germes verdoyants des arbrisseaux, elle qui leur faisait don des vents caressants du printemps, de la pleine lune resplendissante du parfum et des couleurs des fleurs, de la chaleur et de la joie du soleil. La terre bonne, qui dans un bouillonnement de colère fit pourrir les germes verdoyants et sema au vent leur poussière flétrie, mon aimé, le soleil n'est plus. L'horizon est de toutes parts, ténèbres, la barque en or brûlée du soleil, engloutie dans la gueule du crépuscule éternel. Je suis avec toi. Mes bras desséchés, comme les deux branches d'un arbre hivernal dans le vide et tremblant. Dans l'effort d'atteindre la barque porteuse de jour, je suis avec toi, seul, dans la solitude, dans ton intimité béante, dans le non-être, dans l'inexistence, au point de rupture du lien d'être, au seuil de ton crépuscule sans retour, crépuscule amarré à l'éternité. La corde de Massouma Moussavi. J'ai tout lavé, depuis les faïences de la cuisine jusqu'à mes yeux. Maintenant suspendue à la corde, telle une vieille robe, je pense à tes yeux orientaux, à ton retour, au bleu du ciel. Maintenant je n'ai qu'à me retirer de la corde, me repasser et me rhabiller. Je pense à la fête. Je range à côté de la fenêtre les vases remplis de terre. Le printemps commence à partir de tes lèvres. Sans toi, le hafsin n'est pas complet. Sans toi, on ne peut croquer la pomme à belles dents. Sans toi, le poisson meurt et ses pièces d'argent ne suffisent pas à acheter une nouvelle robe. Mon père me dit « Tu dois me quitter. Ne t'en fais pas pour notre maison de terre. » Quand mon père dit ça, il ressemble à une mère tumultueuse. J'aime les yeux de mon père. Il éclaire chaque jour les puits profonds à la recherche d'une racine qui repousse dans la cour de notre maison. Pourquoi la terre ne révèle rien? Pourquoi le ciel ne crie pas ton absence? Sans toi, ma mère est triste et ma petite sœur remplit son cartable de livres de seconde main. Elle va à l'école des immigrés, elle n'aime pas ses crayons de couleur et passe seule sur les passages cloutés. Pour ne pas perdre le temps de maman, pour ne pas faire dépenser papa, pour éviter l'accident de l'auto du père de Sarah. Moi, j'aime l'éclat des yeux de ma petite sœur, j'aime l'éclat des yeux d'Omi, de mon petit frère, mais toujours une serviette humide les éloigne de moi. Et moi, toujours suspendue à une corde, comme une pièce d'étoffe, je pense à toi. همه چیز را شستشو دادم، از کاشی های آشپزخانه گرفته تا چشم هایم. حالا به شکل پیراهن کهنه‌ای آویزان از بند به چشم های شرقیت فکر می کنم. به اینکه تو بیایی آسمان آبی شود، من خودم را بردارم از روی بند، اتو بکشم و دوباره بپوشم. به عید فکر می کنم
گلدان‌های خالی پر از خاک را کنار پنجره می‌کارم. بهار از لب‌های تو شروع می‌شود. بدون تو هفت سین کامل نیست. سیب را نمی‌شود گاز زد با پوست. بدون تو ماهی می‌میرد. و این سکه‌ها برای خریدن پیراهن نو کافی نیست. پدرم می‌گوید باید ترکم کنی و دلتنگ نشوی برای خانه کاهگلیمان. پدرم وقتی این را میگوید به شکل دریای طوفان زده است. من چشمهای پدرم را دوست دارم. او هر روز چاه‌های عمیق را روشن میکند و به دنبال ریشه ایست که در حیات خانمان سبز شود. چرا خاک چیزی فاش نمی کند؟ یا آسمان تو را فریاد نمی زند؟ بدون تو مادرم غمگین است و خواهر کوچکم کیفش را با کتاب‌های دست دوم پر می کند و به مدرسه مهاجرین می رود. او هرگز مداد رنگی‌هایش را دوست ندارد و از خط‌کشی‌های خیابان تنها عبور می کند. بیان که وقت مادر را بگیرد، بیان که پدر را به خرج بیاندازد، بیان که با اتومبیل پدر سارا تصادف کند. من برق چشمهای خواهرم را دوست دارم، برق چشمهای امید برادر کوچکم را دوست دارم، اما همیشه دستمال خیس آنها را از من میگیرد و من به شکل تکه پارچه ای آویزان از بند و تو فکر می کنم. En secret, je brûle. En secret, je pleure. Je suis la femme pachtoune qui ne peut dévoiler son amour. Il y a quelques poèmes courts qui s'appellent Landai. Je vais lire en pachto et aussi avec la traduction française. Pose ta bouche sur la mienne, mais laisse libre ma langue pour te parler d'amour.
Chwandei pa chwandura ta khegda, jabi mi pregda, tigilei der ta kawama. Ma bouche est à toi, dévore-la, ne crains rien et n'est pas d'un sucre qui risque de se dissoudre. Holgei me khora sarfai, sarfa me pre makra. Shakara nada tibawelei shamina. Viens près de moi, mon amour. Si la pudeur t'empêche de me frôler, moi, j'attirerai dans mes bras. Khota dada raza janana, kata sharmigi las baze darwa chawoma. Il n'y a-t-il pas un seul fou dans ce village? Mon pantalon collé de faux brûle sur mes cuisses. Kaleke yawli wanein nashta da sour partog me par waruna khola lagawina. Déjà, le coq. La traduction, c'est bon, je vais dire d'abord en pashto. Tergano wakral azanuna la lay zama la khige semerwari sanguna. Tu peux lire la traduction. Déjà, le coq maudit et son triste chant de départ, et mon amant s'en va comme un oiseau blessé. J'aurais bravé la mort pour avoir un avant-goût de ta langue en te regardant manger une crème glacée quand nous étions jeunes. Comme une chandelle, je me suis consumée toute la nuit avec mon amant. Comme la cire ardente, je fonds et je m'évanouis. Le soleil se couche derrière tes hanches, la lune se lève sur ton épaule, passe sur ton cou jusqu'à tes lèvres. Malchanceux, toi, qui n'es pas venu hier soir. J'ai pris le poteau en bois du lit pour un homme. Glissez votre main dans mon soutien-gorge. Caressez une grenade rouge et mûrissante de Kandahar. Mon corps est frais comme une feuille de henné. Vert à l'extérieur, à l'intérieur de la viande crue. Je l'embrasserai dans le jardin de grenade. Il va braire et les gens penseront qu'une chèvre est coincée dans les broussailles. J'aime, je ne le cache pas, je ne le nie pas. Même si l'on m'arrache au couteau pour cela, tous mes grains de beauté. Je me suis faite belle dans mes habits usés, comme un jardin fleuri dans un village en ruine. Mon amant préfère les yeux couleur de ciel et je ne sais où changer les miens couleur de nuit. Mon amant préfère les fleurs sages des jardins, mais moi, tulipe sauvage, je m'effeuille dans la plaine sans fin. Mon amour, saisis-moi, enlace-moi. L'éloignement est un fleuve qui m'emporte et me noie. Viens, comme un collier tout autour de mon cou, je te bercerai sur les coupoles de mes seins. Les autres filles nouent des amours nouvelles. Moi, je recoule les lambeaux d'un amour ancien. Si meurt mon amant, que je sois son linceul. Ainsi, nous épouserons la poussière ensemble. Vite, mon amour, je veux t'offrir ma bouche. La mort rôde dans le village et pourrait m'emporter.
Une fois, une seule, prends ma poitrine contre la tienne, et mon cœur amoureux te dira son histoire. Mon amant sommeillait sur des brassées de fleurs, et moi, comme la rosée du matin, je suis venue sur lui. Ou bien je te veux toujours sur ma poitrine, ou bien je te préfère dans les bras sombres de la terre. Une fois encore, passe sur mon chemin. Déjà les marques de tes pas s'effacent dans la poussière. Je suis comme une tulipe dans le désert. Je meurs avant de m'ouvrir. Et la brise du désert éparpille mes pétales. La saison des fleurs de ma beauté passera, mais les taches brûlées sur mon cœur resteront toujours. J'étais plus belle qu'une rose. Depuis ton amour, je suis devenue jaune comme l'orange. À poule et charquis, je n'ai rien à moi, sauf que le cœur de mon cœur qui vit dans ces murs de pierre. Il dit à la maison que je suis une fleur, mais pour le monde, je suis aussi simple qu'une mauvaise herbe. Dans mon rêve, je suis le président. Quand je m'éveille, je suis la mendiante du monde. Je passe mes journées dans les livres de mon père, dans les volumes qu'il a rapportés de nos anciennes vies inaccessibles. Le ciel nocturne verse des larmes, les étoiles qui meurent, savent que ma vie n'est plus la mienne, mais maintenant la tienne. Quand reviendrons-nous à ce nouveau monde courageux, de l'autre côté des voiles, des foulards et des fenêtres à barreaux ? Soyla Doustiar, torrent de perles. À présent, cessent les pleurs. Il ne reste plus de place pour nos larmes. Face à toi, un chemin fait de haut et de bas, où il faut intelligemment poser les pas et de plus, éviter les dormeurs. Toi, ma sœur, cesse les pleurs. Vois tes doigts beaux et douloureux, la perle de tes yeux qui, sans raison, coule de ton regard. Maintenant, cesse les pleurs. À l'instant, élève un nouveau temps. Enlève de ta mémoire les rancunes et les faiblesses. Lève-toi, vite. Pour la génération de demain, plante une pousse abondante. Arrose-la de la profondeur de ton cœur. Le plan de la vie doit devenir un arbre fécond. Maintenant, cesse les pleurs. Nadia Anjouman, Illumination. Voici la nuit. La poésie illumine mes instants. Voici l'exaltation qui peigne mes cordes vocales. Quel est ce feu, merveille étrange qui m'abreuve? Voici que le parfum de l'âme embaume le corps de mes rêves. Je ne sais de quelle montagne, de quel sommet d'espoir, voici que souffle une brise nouvelle sur la saison de ma faim. Du halo de lumière me vient une transparence, luminescence. Voici que n'ont plus d'autres désirs mes larmes et mes soupirs. Les étincelles de mes plaintes font une poussière d'étoiles. Voici que la colombe de mes prières fait son nid dans l'empyrée. Mes larmes incontrôlées sur les lignes de mon livre, voici qu'elles tombent, goutte à goutte. Vois-tu, ô mon Dieu, de mes paroles dans un cahier, de mes mots tumultueux, voici que gronde une tourmente, fruit de mon silence obstiné. Aube, chère aube, ne déchire pas la soie imaginaire. Voici que je suis plus heureuse la nuit. Quand poésie illumine mes instants.
شب است و شعر میزند شرر به لحظه های من ز شوق شانه میکشد برشته صدای من چه آتشیست وا عجب که آب میدهد مرا و عطر روح میدمد به پیکر هوای من ندانم از کدام کوه آرزو نسیم تازه میوزد به فصل انتهای من ز ابر نور میرسد چنان زلال روشنی که نیست حاجتی دگر به عشق های های من جرقه های آه من ستاره ریز می شود به عرش لانه می کند کبوتر دعای من سرشک بی خدانم به خط خط کتاب او نگاه کن چی بی بهانه می چکد خدای من ز حرف حرف دفتری ز واژه واژه محشری قیامتی رسیده از سکوت دیر پای من مخر مدر حریر وهمی مرا که خوشترم به شب که شعر میزند شرر به لحظه های من Mursal Ahmadzai, orgueil. Ils sont tout près, les instants que tu désires si fort, les instants où je me brise, les instants où je me rends. À travers les marges de mes veines, les crevasses se sont taillées un chemin vers la citadelle où un temps tu vivais dans l'orgueil. N'aie crainte, je ne briserai point. J'ai pris à ton orgueil des points d'attache. Je ressemble à ma plainte, toujours sur les lèvres. Je garde le silence comme une chandelle. Je fonds avec ma mèche. Où demeurent les nuits ? Où vont les jours ? Je voudrais migrer avec toi vers ces nuits blanches passées sans toi. Je voudrais rappeler ces jours qui, sans toi, se sont écoulés. Je voudrais remplir ces temps, rester vide, loin de toi. J'entends le deuil du temps. Ah, comme il souffre sans nous. Lèvres de Bahar Saïd. Loin de toi, mon corps est si enfiévré que mes yeux n'attendent que de boire à tes lèvres. Je crains que tu n'arrives qu'à ce moment fatal où, dans l'espoir d'un baiser, j'aurai toute brûlée. Lorsque je mets la bouche à ta bouche, c'est dans l'espoir d'y voir ma ferveur apaisée. Tant je meurs de plaisir à l'eau de tes baisers. Rends-moi mes lèvres, c'est trop, je n'en puis plus, comment le supporter ? Lorsque tes lèvres ont les miennes appelées, pour leur apprendre le délice des baisers, tu ne sais pas qu'ainsi, me faisant boire au breuvage du plaisir, tu m'arrivais. Si je pouvais voler ton corps à ta vêture, je viendrais en voleuse tout le long de ton cou. En appuyant mes lèvres sur ta poitrine nue, j'aspirerai ton cœur de mes baisers goulus. Si, une nuit, je venais contre ton flanc m'étendre, contre tes lèvres humides, mettre mes lèvres, je serrerais si fort mon corps contre ton corps que mon image sur toi en serait imprimée. از دوری تو بس که تنفروخته باشم چشمم به ره نوش لبت دوخته باشم
ترسم برسی نزد من آن لحظه که دیگر در آرزوی بوسه تو سوخته باشم. دهن تا در دهانت میگذارم که شاید نوش تو بخشد قرارم. ز بس لذت بود در بوسه هایت لبانم را بده طاقت ندارم. لبانت تا لبانم را صدا کرد به نوش بوسه هایت آشنا کرد. نمیدانی مرا گاه چشیدن به شرب لذت تو مبتلا کرد. زی پیراهن تنت را گر ربایم ز راه گردنت دزدانه آیم. فشارم لب بر روی سینه تو کشم قلب تو را با بوسه هایم. اگر یک شب بیایم در بر تو گذارم لب به لبهای تر تو. چنان تن را در آغوشت فشارم که افتد نقش من در پیکر تو. Amidei Mizadei Oiseni, le tourment. De la braise de mon poème, ma langue a brûlé. La flûte, dans le halo de mon soupir agité, a brûlé. Je suis l'exil sans fin, mon crédit n'est plus rien, ma fierté a flambé, mon abri a brûlé. Je suis endeuillé de 100 printemps. Ma jupe est vide de fleurs. Je suis l'automne de cendres. Mon identité a brûlé. Une anxiété de flamme se voit dans mes yeux. J'ai envie de voler. Mon ciel a brûlé. L'exil, ruine des demeures, quand oublierai-je, dans la fièvre de ce tourment, mon âme à brûler. Shukriya Erfani, Amou. J'ai dit qu'Amou est une rivière morte sans les méduses heureuses et que cette évasion n'aboutira pas aux eaux libres. Pourtant, nous nous jetâmes dans l'eau. Malheur à toi, à ton mal de mer. Tu vomis. De tes intestins se répand sur mes papiers les mythes des djinns et des sirènes. Mes mots, perdus dans le fiel de tes rêves lointains. On dit que la guerre est terminée, mais toujours les missiles nous suivent. Pourtant, tout est calme, rien ne bouge. On dit qu'il y a des années, des fous se jetèrent dans l'eau, et Amou, chaque matin, pareil à une femme enceinte, vomit le sang et la bile sur les bords de la plage. گفتم آمو رودخانه مرده است، بی عروس‌های خوشبخت دریایی. و این گریز با آبهای آزاد راهی نخواهد داشت. با این حال به آب زدیم. لعنت بر تو، بر دریا گرفتگیت. استفراغ میکنی. از رودهایت افسانه های جن و پری دریایی در کاغذهایم پخش میشوند. کلماتم در زرداب آرزوهای دورت گم. میگویند جنگ تمام شده. هنوز اما راکت ها به سوی ما می آیند و آب از آب تکان نمی خورد. می گویند سالها پیش دیوانگانی به آب زدند و آمو هر صبح با عادت زنی آبستن بر دیوارهای ساحلش خون و زردابه استفراغ می کند. Le lointain proche de Khalideh Lahib Niazi.
de ce lointain proche, si loin, si loin, des ruelles de terre, de la rage, de l'orgueil, des maisons emportées par le vent, des ruisseaux devenus brasiers, des messagers du silence et du deuil, des morts vivants, enterrés, vifs, des voleurs de grands chemins, pilleurs de poésie et de raison. De tout cela, je suis lasse. Je suis lasse sans détour, sans retour vers ce lieu qui jamais ne fut mien, ce lointain, proche, si loin, si loin. La vie, un poème de Mahbouba Ebrahimi. Le matin arrive, il y a encore un enfant grognon, la fatigue, la nuit, la tristesse, le pain, le thé et le fromage. Tu ne peux ouvrir tes yeux sur le matin. Le matin, cette femme voilée est allée chercher du pain et du lait. Le matin, le linge sale. Le matin, un tas de vaisselle. Tu seras de nouveau emprisonné dans une petite pièce. En toi, tu as accumulé les nuages sombres. Ciel lointain, bienvenue à ton nouveau matin. Non, ton cœur ne se délivre pas en se débattant. Deviens un oiseau et vole, ou bien habitue-toi à la maison. Le matin, pomme. Le matin, cueille les fleurs de 5 minutes avant que tu ne t'offres à la terre inexorable. Ô vie, lis le gazal de ma gorge fatiguée. Ô chant, ne meurs pas sous le poids de tant de douleurs. صبح می شود و باز کودکی بهانه گیر خستگی ملال غم نان و چای و پنیر چشم را نمی شود روی صبح وا کنی صبح چادری به سر رفته پشت نان و شیر صبح رخت های چک صبح کوه ظرف ها در اتاق کوچکی باز می شوی اسیر در خودت فشرده ای ابرهای تیره را صبح تازت بخیر آسمان دور و دیر نه به دست و پا زدن دل رها نمی شود یا پرنده شو بپر یا به خانه خوب بگیر صبح سیب صبح گل از دقیقه ها بچین پیش از آن که بسپری دل به خاک ناگزیر از گلوی خسته ام زندگی غزل بخوان از گلوی خسته ام زندگی غزل بخوان زیر دست و پای غم ای ترانگی نمیر Leïla Serhat Rochani, seule. Il n'y a personne ici. Il n'y a personne ici. L'oiseau et son nid, et le parc sans jardinier, l'air sans oxygène, et l'espace sans miroir. Les fossés sont vides de la vue des étoiles. Le soleil est un mirage qui ne bénéficie aux égarés qui ont soif. Et la lune aussi est un étang vide, sans eau, sans poisson. Comment crier ? Ô mutisme ! Et à qui demanderais-je à l'unisson, à la justice ? Il n'y a personne ici. Il n'y a personne ici. La bonté est morte.
La lune est morte. L'eau est morte. Le puits est mort. L'arbre a remis ses quatre saisons à l'oubli. Le nuage, sa pluie. Et le bleu sans fin, son ciel. Les yeux des étoiles sont flous. La Voie lactée est malade. Ici, l'oiseau chantant est pendu. Et dans l'œil de l'étoile brillante, une épine. Ici, le rêve des arbres, l'impatience, le songe limpide des sources, la sécheresse. Il rationne l'air dont le prisonnier reste sans part. Ici, il n'y a personne, ni soleil, ni lune. On dirait que de mille années-lumière, tu es loin de la vie, Kaboul. کسی نیست اینجا، کسی نیست اینجا، پرنده بی آشیان است و باغ بی باغبان، هوا بی اکسیژن و فضا بی آینه است، حفره ها خالی است، دیده اختران آفتاب سراب است که بهره از آن نیست، برگم کرده راه تشنگان و ماه نیست، برکه خالی، بی آب، بی ماهی. چگونه فریاد برارم؟ ای بی صدایی. و کی را خواهم به هم صدایی؟ بداد خواهی کسی نیست اینجا، کسی نیست اینجا. مهر مرده، ماه مرده، آب مرده، چاه مرده، درخت چهار فصلش را به فراموشی سپرده، ابر بارانش را و آبی بی انتها آسمانش را، چشمان ستاره ها تار است، کهکشان بیمار است. اینجا پرنده‌ای که بخواند بردار است و در چشم ستاره‌ای که بتابد خار است. اینجا رویای درختان بیتابی و خواب زلال چشم ساران بی آبی است، هوا را جیره بندی می کنند که زندانی را از آن سهمی نیست. اینجا کسی نیست، نه آفتاب، نه ماه، گوی هزار سال نوری از هستی دوری کابل می‌گذرد. Nadia Anjuman, Fleur de fumée. Je déborde du sentiment d'être vide, je déborde. Et cette plénitude est une pénurie qui parfois, dans la fièvre brûlante du champ de ma vie, me fait bouillir. Et dans ce bouillonnement étrange, à sec, soudain la figure de papier de mon cahier de poésie s'anime et fleurit. C'est une fleur sans pareille, mais hélas, cette plante, ce sont des veines de fumée qui lui donnent couleur et senteur. گل دودی. من از احساس تهی بودن
لبریزم. و این فراوانی قحطی است که گهگاه مرا در تب آتشی مزرعه جانم می جوشاند. و از این جوشش بی آب عجیب چهره کاغذی دفتر شعرم ناگه جان می گیرد، گل می اندازد. گل بیمانندی است ولی افسوس تنش را رگه های از دود رنگ و بو می بخشد. رگه های از دود رنگ و بو می بخشد. Parvin Pejvac, attente. La nuit, les étoiles brûlent de douleur avec nous. La nuit, les nuages pleurent de chagrin avec nous. La nuit, les feuilles tremblent de peur avec nous. La nuit, les vents soufflent de rage avec nous. Et nous, dans les ténèbres de ces nuits, débordant de cris sans voix, avec la torche de nos prières, c'est l'aube que nous attendons. با ما شبها ستاره ها از درد می سوزند. با ما شبها ابرها از غم می گریند. با ما شبها برگها از ترس می لرزند. با ما شبها بادها از خشم می وزند. و ما در این شب‌های تاریک لبریز فریادهای بی صدا با مشعل‌های دعا در انتظار سحریم. Maintenant, je vais lire quelques poèmes que je l'ai écrits il y a longtemps. Ces poèmes sont des poèmes courts, qui est comme les poèmes d'Aiko. Ça parle de la femme, de féminité, de la liberté, des difficultés en Afghanistan, de la vie quotidienne, de yoga, de méditation, de la miroir. Et tout. کابوس تنهایی و دودی که آتش نمی گیرد. آه سیگار. یوگا آرامش محض. چشمهایم را بستم، باز هم تو بودی. استادهی در برابر آینه، منحنی های سرخی است که بر قاز گردنت ترسیم شدند. آه عشق. می بوسم دیوار، بهتر از تو شخصیت ندیدم. پاکیت برف است، عاطفت سرد. آب می شوی مرد، آب می شوی. نگاه کن چقدر پیر شده ایم در پناهگاه بازماندگان تاریخ. چرخش سیاه چالها در اطراف شهر محافظین سال و قرنند. از تو دورم سوگند به کوه، گم شدم در جستجویت. هنوز خواهش دارد این دل، هنوز در من نمرده است امید فرداهای دور. می اندیشد به تو چگونه تسلی دهم دلم را. فرا گرفته ای مرا آزادی. مرده ها بیدارند، ارواح خواب ندارد امشب. فریادهاشان به قله های ماه می رسد. موج می زند در آسمان،
خبرداری که زنی را می سوزانند و در آن سوی خط هوا در وحشت و سکوت می میرد می نالم از این درد که میراث بازماندگان تاریخ من است زنانگیم را به باد فراموشی سپردم تا گناه نکنند اما تنم بهای لذتشان بود روزگار فریبکارانه قدم میزند در من اینجا هویتم را جنس دوم پنداشتند دوستم داشت مردی از تبار سنگ بارها دکمه پیراهنم باز کرد اما دکمه قلبم هرگز سنگسار شدم به جرم دوست داشتن لعنت به حکم پرواز را توقف مده آسمان بنبست ندارد آسمان بنبست ندارد Le cri du silence de Zarouneh Abidi. Pour rester, il faut respirer un air empoisonné, un air ensanglanté. Et pour aimer, il faut souffrir, il faut pleurer. En une nuit étoilée, une plainte déchire le cœur du ciel, un toit s'écroule, un cri s'étouffe dans une gorge. Et les espoirs ? En même temps que les gouttes de sang noircissent et se dessèchent, un humain meurt et le cri du silence atteint les sommets. Plus jamais je ne reviendrai, de Mina. Je suis une femme désormais éveillée. Je me suis levée des cendres de mon enfance morte et je suis devenue tourbillon. J'ai relevé la tête des rivières rougies du sang de mes frères. L'orage de la colère de mon peuple m'a donné des forces. Les murs et les villages brûlés de mon pays m'ont rempli de haine pour l'ennemi. Ne me crois plus pauvre et faible, mon frère. Je suis une femme désormais éveillée. J'ai trouvé mon chemin et je ne reviendrai plus jamais. Avec mon regard perçant, j'ai tout vu dans la nuit noire de mon pays. J'ai entendu dans mes oreilles le tumulte des mères sans enfants qui crient au milieu de la nuit. J'ai vu les enfants aux pieds nus, perdus, tomber du nid. J'ai vu les mariés aux mains décorées de aînés revêtir la robe de deuil des veuves. J'ai vu les hauts murs sans fin des prisons qui avaient avalé la liberté dans leur ventre affamé. Je suis née une deuxième fois. Dans les combats, les bravoures, les épopées. J'ai appris l'hymne de la liberté dans les derniers soupirs, dans les vagues de sang, dans la victoire. Ne me crois plus pauvre et faible, mon frère. Auprès de toi, avec toi, j'ai parlé d'une seule voix pour sauver ma patrie. Et ma voix s'est mêlée avec les cris de milliers de femmes comme moi. Mes poings se sont serrés avec tous les autres poings. À tes côtés, j'ai marché sur le chemin de notre peuple pour qu'ensemble nous brisions la souffrance de vivre et les chaînes de l'esclavage. Je ne suis plus celle que j'étais, mon frère. Je suis une femme, désormais éveillée.
j'ai trouvé mon chemin et plus jamais je ne reviendrai. من هرگز بر نمی گردم من زنم که دیگر بیدار گشتم از خاکستر اجساد کودکانم برخواستم و طوفان گشتم از جویبار خون برادرانم سربلند کردم از طوفان خشم ملتم نیرو گرفتم از دیوارها و دهکده‌های سوخته کشورم نفرت به دشمن برداشتم حالا دیگر مرا زار و ناتوان مپندار هموطن من زنم که دیگر بیدار گشتم من راه خود را یافتم و هرگز بر نمی گردم با نگاه تیزبین همه چیز را در شب سیاه کشورم دیدم فریادهای نیمه شبی مادران بی فرزند در گوشهایم غوغا کردن من کودکان پا برهنه آواره و بیلانه دیدم من عروسانی را دیدم که با دستان حنا بسته لباس سیاه بیوگی بر تن نمودند من دیوارهای قد کشیده زندانها را دیدم که آزادی را در شکمهای گرسنه خود بلعیدند من در میان مقاومتها دلیریها حماسه‌ها دوباره زاده شدم من در آخرین نفسها در میان امواج خون و در فتح و پیروزی سرود آزادی را مختم حالا دیگر مرا زار و ناتوان مپندار هموطن و ای برادر من در کنار تو با تو در راه نجات وطنم هم نوا و هم صدا گشتم صدایم با فریاد هزاران زن پاورگ برپا گشته پیوند خورده است مشتم با مشتهای هزاران هموطن گره خورده است من در کنار تو و در راه ملتم قدم گذاشتم تا یک جا بشکنیم این همه رنج زندگی و همه بند بردگی من آن نیستم که بودم هموطن و ای برادر من زنم که دیگر بیدار گشتم من راه خود را یافتم و هرگز بر نمی کردم هرگز بر نمی کردم من نه آن بیده ضعیفم که زهر باد بلرزم دخت افغانم و برجاست که دائم بفغانم یاد آن روز گرامی که قفس را بشگافم سر برون آرم از این اصلت و مستانه بخانم سر برون آرم از این اصلت و مستانه بخانم